Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Chipani chimenechi the presidential candidate akufika ndi asilikali very vivid pictures koma timulole Kasim Aubi afuna alowe Kasim rezituzi maningana ni mmene zikuchitikira ku Blantyre kuti nawo azachite exercise ufulu wawo osankha mtsogoleri amene akumfuna nde nawo abwera kuti aponye voti pa malo pano pano ndi kuchirimba kwenikweni akunena kuti ndi pa sukulu ya Katete pamene pandithu ndi pamene mtsogoleri wa chipani cha odia zake alibe mlandu yemwenso ndi wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino akhale ndithu akuponya voti yawo kupanga exercise ufulu wawo ngati mzika kusankha mtsogoleri wa kumtima kwawo. Kukamba za anthu pamalo pano anthu abwera ochuluka ndithu amene ndithu atuluka kuti azaponye voti yawo. Kaona mchithunzimo mizere itali kusonyeza ndithu kuti yayi anthu ali ndi chidwi kwambiri komanso ayikapo mtima kuti chisankho chomwe chikuchitika chikhale ndithu chisankho chapamwamba komanso chikhale ndithu kuti mtsogoleri amene amusankhe aliyense athe kuvomereza ndithu kuti yayi ndikusankha kwathu ndithu ndipo mukaona mchithunzimo magulu osiyana awanthu abwera tikuona amayi ochuluka achinyamatanso koma aliso mmenemo komanso mkatikati momwemo tikuonanso ngakhale achikulira amene nawonso ali mkatikatimo kufuna ndithu kuti yayi aponye voti asankhe atsogoleri amene akuwafuna. Mbali ya atsogoleriwa anthu akuponya voti kusankha mtsogoleri wa dziko, kusankha phungu wa nyumba ya malamulo komanso kusankha makansala. Zonsezo ndithu anthu akuchita pakamodzi ndipo pano monga mmene takambira kuti Vice President Dr. Michael Usi akuzaponya voti yawo pano pa Katete Primary School ground mdera limeneli la Chirimba. Iwowa akuti kunoko ndikumene ndithu amakhala kwambiri ndikumene akhazikika zaka zonsezi ndithu kwawo nkumene kuno. Kummawaku ife ngati Zodiac tinaenda malo angapo amene ndithu anthu akuponyerako voti mu mzinda umenewu wa Blantyre ndipo malo amene tinayendawo kuoneka ndithu kuti anthu anatuluka ndithu kuti aponye voti yawo. Pano amene akuyendetsa chisankho chimenechi pa malo oponyera voti ano akuwafotokozera Dr. Michael Usi ndondomeko yake monga mmene ikuyenera kukhalira ndipo pamenepo akawafotokozera ndiye kuti ntchito yo kapena kuti ndondomeko yoti iwowa aponye voti ikhale ikuyamba. I want to say that. Station wakanga ndikuti gawana. Then you must akamene mufunika mukavotera solo. Station yanu ichekuma bwana wa masiasa ndianthu. Excuse me, madam. Yes, your first name ngabena sana. Yes, kale sane. Kapena kuti dzina langa. Iwe dzina lako munthu lisakhale situ kupanga za dzina lako, kupanga za dzina la abambo,
the letters amene tikuyambira From apa S to Z? S to Z ndi amene ali pa station number 12 From S to Z. eya apa tipange clear ojambula monga amene akufotokozeramo akunena kuti aliyense potengera ndi mmene mayina ake adayimira ndi mmene ndithu akumalodzeredwa kuti inu mukuyenera kuti mukayime apa mzere wanu ndi umenewo. Christopher Sande ndi mtolankhani wathunso kuno ku Blantyre ndipo iyeyu ndi amene anatsogola kuno kuti azathe kutsatira makamaka zomwe zikuchitika kuno. Mawa abwino Christopher. Mawa abwino Kasimu. Lero tsiku la bize kwambiri. La bize. Za bize. Lodiso likuoneka kuti sikuti mwadzuka pompano. Tadzuka kalekale. Tadzuka kalekale kwambiri. Chifukwa timayina kuti tionetsetse kuti kodi anthu akukhamukira motani kumadera kumalo oponyerako voti. Ndipo tinayambira chakundirandeko kumakata. Tachoka kumeneko tafika ku Blantyre Sports Club. Pano tili kunoko kuna matete. Ndiye konseku taona ndithu kuti Amalawi ambiri aonetsa chidwi. Amalawi ambiri akhamukira kumalo oponyera voti kuti akaonetse ufulu wawo oponya osankha atsogoleri. Chifukwa lero ndi tsiku losankha atsogoleri, kusankha president, kusankha phungu ku nyumba ya malamulo, komanso kusankha makhansala. So ndi tsiku loti kulibe kugona. Christopher, this is not the first election for you to cover ngati mtolankhani. Yes. Pakati patakhala tikuona mwina zisankho za mbuyomu. Turnout mwina kumakhala kuti mwina anthu ati tipite tikalime kaye, iya mwina tipite kaye kutsika, mwina tichite madzulo. Ukayerekeza mmene anthu abwerera maola amene oyambirirawa ndi mwina zisankho zina za mbuyomu kusiyanisa motani? Ineyo ndizoonadi kuti ndakhala ndikupanga cover zisankho za mbuyomu. Mwina zisankho 4-3 zapita mbuyomu. Lerolo kunena zoona, lerolo anthu adzuka mwansanga kwambiri. Ndi Alankhula ndi amayi ena ake kundirandi amandiuza kuti iwo mmene amadzuka lero amadzuka cha mafolokoloko atsuka mbale nkutani amadzikonzekeretsa kuti kamakwana 20 to 6 apezeke kuti ali pa center. Kusonyeza kuti ngakhale mmene palili pano pana matedi ukuthaso kuona zanga kuti pali anthu ambiri dzuwa ndi limene linde koma anthu ndithu ndiye atuluka ambiri. So kwa ineyo this election is unique kwambiri chifukwa choti kwabwera anthu ambiri. Mwapaderanso ndimacheza ndi ma first time voters, anthu amene kwa iwo ndikoyamba kuvota, ndikoyamba kuponya voti. Mwina titalunjika kupangira kuti naonso anzathu amene akugwira ntchito yoponyesa voti akhale kuti sitidawaponde pakatulutu. Zona umakamba kwambiri za ma first time voters. Yes. Nkhani chimene chonso chinandipatsa chidwi kuti achinyamata ambiri ena zaka 19, ena 20, ena 21 nalankhula ndi atsikana awiri amene ndi abanja limodzi Dibora komanso mwina timecho nchikuti amene akuti jambo azionanso kumbuyo. Nkhani ndoti anthu abwera kuti azaponye voti. Anthu aone inde. Ndeni manena kuti panopa chimenenso chochitisa chidwi choti achinyamata ambiri kuphatikizapo iwo omwe kwa iwo ndikoyamba kuponya voti abwera afika ndithu masento osiyana ndaona kundirande kumakata Blantyre ndirande imene ndi Blantyre ndirande malabada anasintha mayina kumene koko taona komanso Blantyre Sports Club kumene tikuitcha kuti Blantyre City Chiromoni Kabula Nancholi formerly Blantyre South Blantyre South constituency. Yes. So panopa pota sintha kumabe tizolowera kadalimawa ikamafika kuti amba kulengeza kuti wakuti ndamene akuoneka ngati wachita motere. Ndiye nkhani yake ndi imene yoyo kuti chisankho ichichi kwabwera anthu ambiri ndipo anthu ambiri aonetsa chidwi. Koma panopa ngati pano zanga mwina ningofotokozapo kuti akuti nkhani ya kuponya voti linayambirabe mochedwa amayamba chama 26+6 chifukwa choti akuti makina pena ndi pena zimakhala ngati kuti sizimalongosoka. Koma panopa akuti makinawo ayamba kupanga pick up ndipo zinthu panopa anthu ambiri tsono ayamba kuvota. Chabwino Christopher, apa tikuona kuti mtsogoleri wa chipani cha odia zake alibe mlandu Dr. Michael Usi fotokozeredwa ndithu kuti yayi anthu amene akupikisana ndi awa kotero akatero ndiye kuti akuyenera kuti
aviyike chala mu ink kuti akhale ngati identifier anthu azidziwa kuti ayi awa aponya voti asaponyeso kawiri. Ndiye ndithu akutsatira ndondomeko imene ndi ndondomeko imene awina aliyense amene akuzaponya voti pano akutsatira. Sizikutengeranso kuti ine ngotere ndiye chala changa sindingayike mu ink kuti yayi. Ndondomeko ikutiuza kuti mwabwera pano mukuyenera kuti koyamba apange verify dzina la munthu amene akufuna kuzaponya votiyo, aone kuti kodi adalembetsa ndipo ndiwoyenera kuponya voti. Akatero ndeti akumatsimikiza dzina lija kuti oye dzinalo lilipodi. Akatsimikiza kuti dzina lija lilipodi ndi akumauza kuti ayi chalacho muvike mu inki kupangira kuti mukavota musabwereso tizazindikira kuti chala ichi chavota kale. Kwachoka ndondomeko imeneyi akumakupatsa kalata zimene ndithu pali nkhope za amene akupikisana pa udindo wa mtsogoleri wa dziko, ndipo pamenepo akumakufotokozera kuti amene akupikisana ndi akuti mpaka na kumaliza onse 17 amene alipo. Kenako akumakupatsa kalata ija kapena pepala lija ndiye kuti upite nalo mkachipinda kamene ukakhalemo iwe ndi cholembera. Amene muzikagwira ntchito mmenemo ndi iwe ndi cholembera chako, upanga tiki mu box la amene ukumufuna. Box lo ameke akhala kutsindika ndithu kuti box imeneli ukapanga tiki uonesese kuti kachichonge kaja kasatuluke mpaka na mbokosi moyi kakhale mkatikati momwemo kangooneka ndithu kuti wachonga koma wachongera mkati momwemo. Chimodzimodzinso amene mwina akuchita kudinda ndi chala akuwauza ndithu kuti dindo lanu lisachite kutuluka mpaka na kunja kwa nzere wina kapena kunja kwa bokosi limene mumayenera kudindapo. So ndi ndondomeko imene akumanena ndithu motsindika kuti ndondomeko imeneyi tiyitsatire kupangira kuti tikamazapanga vote counting pasazapezeke mavoti amene akuoneka kuti sanayende bwino kapena kuti null and void. Takhala tikuona ndithu zisankho za mbuyomu kuti kalata zambiri zoponyera voti kumaoneka kuti zaonongeka chifukwa choti oponya votiyo samaponya mwa ndondomeko yake. Nde asana kupatse kalata zija kuti uyambepo akumakulangiza ndithu kuti izi ndondomeko yake ndi yotere. Ukachoka pamenepo ukaponya voti yako ukamsankha amene ali kumtima kwako ukumapita ndithu kukaponya kalata imeneyo mu bokosi lomwe aliyika limene ndithu ndila mtsogoleri wa dziko. Ukaponyanso mmenemo ndi ukumabwerera kupita ukatenga kalata ina imene uponyere ndithu uvotere phungu wa nyumba ya malamulo wadera limene uliro. Ndipo ukachoka pamenepo ukaponyanso mwa phungu wa nyumba ya malamulo ukumabwerera ndi ukatenganso kalata ina imene uvotere tsopano kansala wadera limenelo. Nimacheza ndi mzanga Christopher Sande amandifotokozera makamba kwambiri nkhani yokhudza ma first time voters komanso amakamba kuti nthawi imene ayambira kuponya voti chimodzimodzi ngati ku Blantyre Sports Club kumene iwe ndine tinali malo ena poti malo oponya voti wachonchi kumakhala kuti pali ma polling stations angapo. Ku Blantyre Sports Club kuja kuti pali ma polling stations 13 ndipo pa 13 anayamba kuponya voti mosiyana-siyana. Ena anayamba 8 past, ena anayamba chama 10 past, ena 12 past. Umakamba zakuno kayambidwe kake. Nakambadi kunoko tinalankhulana ndi Ashakira kankwatira mmodzi wa akuluakulu omwe akuyendetsa chisankho pano. Timafunitsitsa kuti atipatse mwina figala kapena chiwerengero cha anthu onse amene avote pano. Koma iwo ananena kuti ayi mwina zimenezozo atipatsabe nthawi ina chifukwa kuti nthawi ina amadikirira kuti wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko yemwenso ali mtsogoleri wa chipani cha odya zake alibe mlandu akhala akubwera ndi amakonzekera zimenezozo. Ndi anena kuti information imene tikupatsanibeni chifukwa kuti tikulandira mlendo wapadera yemwe abwera kudzavota pamalo pano. So ndizoonadi kuti nkhani ya kuvotayo yakhala ndithu ikusintha ikuchitika mu nthawi yosintha chifukwa cha zichitochito zimene zakhala zikuchitika ndi makina amene akhala kugwiritsidwa kapena amene akugwiritsidwa ntchito pano pomwe anthu akuponya voti madera osiyanasiyana dziko lino. Ndiye chifukwa cha zimenezozo mwina nkhani yayikulu ndiyoti kuponya voti
chachikulu kwambiri choti kuponya voti kukuchitika ngakhale kuti mavuto alipo chifukwa nthawi zambiri even kanakhala kuti ndimanyo mavuto bisa malephera akuti moyo wa munthu otakhala kuti zinthu zikumanga kupeza mavuto akhalapo pena ngasotseka kuti wadya ngati kuli kudya kumene wadya mpaka nazira zoti kulepheranso kuyenda mwaona bambo ena amandifotokozera ku Blantyre Sports Club iwo ndi amayenda nzere ukupita kupita amanena kuti inetu dzina langa sikupezeka ndeno anthu amakuza kuti ayi dzina lanu ngati munalembetsa munatsimikizaso kuti dzina lanu lilipo dzina lanu likena ulipezeke mwina nkutheka kuti mwina langosinthika kuti mwina lili malo ena osati pano so amene ndi ena mwa maissues amene anthu amapanga raise kuti amaona kuti mwina chifukwa cha makono ndi zina zoterozo so maissues zisalephera kuchitika chabwino tikhale tikungoyankhula mwachidule ndi president achipani cha ODM zake alibe mulandu amene angoponya voti yawo pano pa Matete mwina ndi uthenga wanji umene mukufuna kuonetsa makamaka kuponya voti ngati nzika monga Malawi ndili ndi ufulu ovotera amene ndikumufuna komanso tipemphe anthu onse amene sanabwere kuzavota kuti atuluke nyumba mwawo abwere azavote tisankhe mtsogoleri wa dziko lino phungu komanso makhansala kuti atithandize kuti dziko lathu likwere. Honorable Vice President, you are also the leader of ODM zake alibe mulandu. You've exercised your right to vote. What does this signify? Well, I'm a citizen of the Republic of Malawi. I'm simply exercising my right to vote so that I can choose a president of my choice, member of parliament of my choice, and a ward council of my choice. The ultimate goal is that we should choose people that are going to help develop this country. There might be some people who have not yet made up their mind to go and cast their votes. My plea is that they should come out and vote because this is the only opportunity that we can choose leaders that should take us to prosperity. Thank you so much. Amene ndi president achipani cha ODM zake alibe. Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.